بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani bushirwani khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa za dunia. Watukufu, usiku wa leo unu, tsifanya muhimu, haila mbwana ikao ndo ruwano niyo, nindjie harumwa mada mbili pvanu, ikao ngazidjoka différent. Mada ya mwando ngandjo ndjia husu ndele bundjiliyo toujours la husu kwa djana. Ne ze discours ikao rikao ishiya ze, zaka urongolwa apvo. Ngamdjo ndjia harumwa mada ikao ngedjo mkinishiha baadhwi ya wanadamu warongowe nayi, hau kati, yaani, wakati rilo nuwo, kapvatsi ulo muhtaji yeshiye. Rongowa ze namna iyo, be ngwa ngapvo ambao siasa bodjo, ridjoka umakaulu ya kidharau, na ulapviza, na udeya, yo mana ya mndru. Ama hu, ngaridjoka si wanadamu, ena namna yontsi piya, ikao ngarienshio pvanu, sha ngaridjoka ngaridjo hufa, kapvatsi mndru djidéclarer pvanu, mahususi wa Komori, wambo ye kafiri, sha si hamba kana si mesilamu, ninge ngasina mwanamshe wahatru, no karitsutowa siri, karina uvumbwa mndru, karina hambo mahala, karina hamba mbapvi hanu, sha ngaridjo hamba ili reshelezizane ritanabahi. Ikao hende na ula wa nyumeni pvanu, ha usikitifu ze ndrongoo zipviri ha udziro, ha namna yokana, hama Mnyezi Mungu hakaufanya namna ila, ili rirenge hadhari ula namna ho mnyeshi wahatru. Watukufu, watsina ulatsa wakati, ngamdjo harumwa mada ya mwando. Mada ya mwando, ngamdjuwao kaya sisi wa Komori rihantsi ukana, haina mndru uremo pouvoir, au haina mndru ulo harumwa ulo opposant, ye siasa yahe, yo ubali ya namna ya udeya, yo ubali ya namna ya upvwasheo, izo ndizo ronao pvanu, ngamwonao watukufu, karambo ndrabo, ngamwonao uka ngapvo wandru, ya ukana, ze directeurs zahatru makhsus, ngamwonao namna ritafadilwao, ngamwonao namna rideziwao, ngamwonao namna rarendwa wandru tsi hindru harumwa le bangwe linu, izo nganyi pvanu ngamwonao. Hata usiku wa djana bese tsi zeleji harumwa direct hangu, tsiamba ukana, salam mwanamshe hangu Hafsa Hussein Mohamed. Tsionesa, salam mwana mtukufu Kiki Maweni. Tsionesa ukana ngapvo wandru warideyao, ngapvo wandru warilapvizao, ngapvo djau. Be ngwa ngapvo wambao ukana kamtsandza mdeziwa sha, na mde mwangaliye, mre matso mwangaliye, ze commentaire ngizo na ha udziro. Ani ngizo commentaire ikao ngazipvao sheo. Commentaire ikao karitsukubali ukana inu namna kisiasa kana si wandru wadzima, si wa Komori. Haina mndru ngena fikira hahe, sha karitsuwashelea maudu, sha ngapvo wandru ko mndru nguro matso, angalia, parisa udziro wa makaulu ko mwanadamu kusubuti hapvo matso, hamba mi hudjuwa, we uka djau, si djau, hari izo commentaire. Pvwenge, kale wandru ngwa hezo leji, harumwa wandru ngwa madizo, iyo lazima, ukaya pvanu lazima, kunorora mndru ataka kadipvi, au kakamba ndjo shiye. Epvwenge watukufu, usiku wa djana mmono. Mndru katsushindwa elewa kwa mndru ufanya kampanyi uwo mndru ko ngwandzo yezi. Uwo mndru ko ngwandzo yedi harumwa voti. Sha mndru ufanya kampanyi utsandza yedi harumwa voti. Iwo ngu ufanya arende. Parce que mmono, usiku wa djana le bundjilo la djana. Mndru ngwelewo ukana hama inu namna ya wandru makhsusu wandzo wanike mndru yezi ha nvuu. Yo nde heli zenu ngo heli zendao. Ani, wanu wandru makhsusu wandzo warenge yezi wanike mndru ha nvuu. Na yo kekiri. Yo kekiri mbapvi hanu. Kapvatsi namna mwana mkomori yashindwe yelewe hata ila namna ho mtsanganyiho pvanu. Sha pvanu ritsanganyiha ukaza ndrongo zendwe nayi. Pvanu nyinyi nganyi pvanu henu siku ngamshemezao. Yapvo la dhwamana, ulo Komori. Nge ladhimu ika ngudjo pvanu, yaribeliye namna irwadjina, yo udja arambiye za nyumeni. Sha tsi ndo kana mdje pvala, mwambe zila wizo wizo mwamba harumwa le bunya, harumwa mabundjilo hanyu, haina usiku. Yapvo mndru kudjukwelewa dja ndo kana baraka. Yapvo mndru kana hwelewa ukana wanu wandru wandzo warenge yezi wanike mndru ha nvuu ni kina uparo kiri. Pvanu ni mndru wandzo atawale Komori, mi uzamba nadi, wo nge ladhimu yakena wandru Mwali, nge ladhimu yakena wandru Ndzuwani, nge ladhimu yake sur place. Emara ye mendji wamdunge, emara ye mendji wadwisha zila fikira zahe, sisi pvatsu rishiye. Esalamu be sina roho mbi, karitsandza masiwa. Ze tabu zahe ntsi piya kapvatsi mndru tsozamba. Izo mwono, yokana, leo eka wadja ngwaremao, ka kapvatsi madji, kapvatsi djau, kapvatsi djau, sha kwatsu utowa solution. Sha mwishiya, Maître Larifou izo yahamba, mwisha wala piya, yimdiwaza, yoka juzi, juzi, juzi pvanu. Azali, Alimamu Azali yarenge ezi. Maître Larifou hamba ukana, ngudjo kaza mdru karo, owandru wadjwandza wake contre ne zindrongo zinu. Inu siasa, karitsu pvulana sheo, sha ngarishelezanao. Ritsifanye siasa uhadalana. Ngammonao ka wandzo wende hamwe ze voti apvasa inu. Ngwaheyao hamba kamnika uaminifu. Mimi ngamdjo fanya, mdjo fanya uno. Yo nde mana ramba ukana yedjo hundra Alimamu Azali. Yokana mkapva nyontsi piya, mkawone ntsi yeli yakaya, mkawone miguguma yinu, kamkana fikira zondza mwende harumwa voti, mkauloleya, uka ngamdjo kwandza mda mwa voti, mdjoka mkana barnamaji ya uronesa, harumwa emidji, mdjoka mngamwonesa ndrongo zindji, sha mdaza, salam na kibu Isa. Sha mdaza mka hunu, wala wadeya, msiziduku, mwono entsi heli iliyo, apvasa ni mradja djuha, mimi ngamandzo nike kandida, mimi mufanya hazi fulani, no, ye siasa iyo nge lazimu rirentsi. Ngasi 2024. Yoka ngarikubaliyo, kana ngaridjo kudjeri parise mdru apvaha inu. Hari, mna soutenir Jack Lavani. Uwo haka pvanu, haka harimwa embwana inu. Haroha. Hende habaki muda, karitsudjuwa habaki hakorenda. Ye hafanya. Ye peuple wa mwono ha ndrongo hindri. Ye hasi Komori hafanya. Na wasaya, na wasaya, wandzo wake makandida apvasa inu. She iduku makama sa iduku, isho tsi ndisho mnikani uaminifu apvasa inu. Alimamu Azali kapvo hari pvanu hasindiwa, hadeziwa, hamba katsufe ndjau, habaki. Namnika ola mdru mdru crise idjo ka imreme, habaki harumwa ntsi dju, wandru wamdeya, haendelea neze projet, be ngwanga pvwambo ritsambe ze parari le Ikililu, yenye, kamrantsi. Mdja ngammonao, kahadja dungwe pare ila, witiyo, hadungwe li maarufu. Swala nge hisa wapva habe ngwanga pvwandru wambo tsi djindrini, ngamdjokana mumwione. Owandzo wareme, Alimamu Azali apvasa inu, wo wafanya. Owandzo wandru washindane naye, wafanyadje midjini hawo. Ye wafanyadje harumwa Engazidja, ye wafanyadje harumwa Emwali ne Ndzuwani. Owandzo wende harumwa voti apvasa inu. Ritsikiri rahadalwa. Mradja domba windo Jack Lavani, we Maître Fahmi, we idopvi, wandzo wende harumwa voti apvasa, no. Ketsukiri, ngedjo ngwa, nge lazimu wende. Ba wambo ko kwatsuhenda, ngarona ukana, yo tsi ndjema. Yokana pvo mdru abaka katsuhenda, ya vura owandru, ya heza ubaya, pvo ngudhumani yo uyi. No tsi ndo rizo ritsaha harumwa entsi yahatru. Sha ngarandzo rongozane, rentsi siasa shihale. Ya ukana pvanu apvasa inu, mimi ngamdjo rikentsi apvaha, nambe ngamwendo harumwa voti. Na iyo nge lazimu siasa shihale yo ritowe, ye mdru wendo harumwa voti wakati rilo nuwo unu apvasa inu. Wo mdru kawa hafanya hazi harumwa maraiya. Egugugu yaka pvanu, harongowa Ndzuwani, haonese zatsufanyiwa, haonese ka ngudjo zifanya. Apva, yo djadji déclaré pvanu apvasa inu. Ende Mwali, haonese tabu zirema o Mwali, handjiya harumwa maraiya wa Mwali, hawaono heli waenshiyo, Ngazidja, ngamwonao kasi maraiya ba, riwonao kaye madji, ye problème ya madji inu, ngaritsongo shemeza. Yokana nge lazimu, poste Hamada zinu zinikwa mashirika kidjeni. Izo piya izo zimlazimuni, nyi mwandzo mrenge yentsi. Ike mshemeze, mwambe ukana ketsu lazimu mwamwe ke heli ila, iyo nde ntsi yahanyu. Sha siasa, yo uka mdru ngwandzo pouvoir, tsi mpaka mdru yamenye, tsi mpaka mdru yadeye, tsi mpaka mdru yalapvize. Izo ndrongo zahanyu, bo mwene waka karitsundra mwenje, emidji yatru yontsi piya, nyi wandru wakwa lazimu muhime mrongowe. Mwambe, nge lazimu ele dzaha lahatru lila, wadje wandru wa kidjeni warenge le dzaha rirundre mwenje. Ani, mradi we santo kana ngapvo wandru, ko, ani, wafikiriyo mbapvi, yala maraiya. Sha ngamwona ule tengwe, wala djuha pva ngwandzo nde yatiye, wenda mwe ze élections, wala djuha ngwandzo nde yadja, yapvo mdru ngwele ukaina, piya ngamtsungwandza yezi. Raula ya daza, raula ya rongowao, raula mbo piya ngamwandze mde mwarenge ezi, myenshi bahi. Sha kamtsina upvezwa matso, wahe maraiya, harumwa ze pwe muhimu, ka ngamdjo uka eshire mawe Komori, eshitabisha we mwana Mkomori, wo mwenje, yawo madji, ngamwona zidjiriyo. Iko lazimu ke leo, nyi wandru, waunika wandru toma, sha tsi ndo kana mrambo kana, ndapvo katsi hundru uaminifu, ngamdjo towa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yo, yapvo hundru hindri, harumwa maraiya. Reka nge yapvo, ngarudjomba Mngu, Mngu amtowe, inshallah. Sha ereka nge yapvo, reka katsi yapvo. Sha pvanu, leo nyi wandru mwandzo mwongoze ntsi, yapvo wandru wangaliya ze pwe muhimu, zatsongeze ntsi redja udingoni. Zatsongeza leo, ani, mwene uhela ndru aliyo. Umsadja Jamali wangamiza yentsi. Juzi pvanu tsitowa hadisi pvanu. Yo ka ngamwamini uka hata ngapvo baadhwi ya mabani hangu watsoelewa. Na nde rangaliye, harumwa entsi ya Kenya, unu ramba Zanzibar. Wala Waarabu, hama nda zinu izo zatsuka zafanyiwa. Seychelles, wala wandru watsoda warengwa, mapesa yatolwa, wadja wahantsiwa pvala. Ili ze mali zila ziwafaidishe, zifaidishe yentsi ya Maurice na wala. Hapvo watsuka na hindru. Maurice si nde rakawanika mba hindru. Rikawanika ndrovi, rikawanika djau. Apvasa inu wadjo rinika. Waka wandilisha ntsi yahawo. Yapvo, ridjo handza runde maelezo zaidi ya wandru wandzo wongoze ntsi yahatru. Sha tsi ndo kana leo ridje rikentsi pvanu, ridjo ishiya wandru wambe ukana, ah, pvanu nge ladhimu nende harumwa ze voti, na mi nanikiwa, ngamdjo fanya djau, apvasa inu. Apvasa inu. Yo kapvandri mndru yadja rambiya miguguma yapvira harumwa yentsi. Waka corona pvo tsi dju, waka djau, wara upepvo. Madaza ni mndru yarenge caution hayeha. Yadje leo, yadje yambe ukana ngwandzo ndiya ke candidat. Yapvo ngaridjo kwelewa dje si wana Komori. Yapvo si wana Komori ngaridjo kwelewa uka kweli ngapvo madhwamana wandzao entsi inu. Le budjulo la djana, mndru kudjo elewa ukana kweli ngapvo madhwamana wandzao entsi inu. Yo kapvwake baadhwi ya wandru wadjo wamba ukana, Maître Larifou wadjo wamba ukana, eka mtsobala ze djuba izo, ridjuha piya risoma siwa na Azali kudjo roha ye. Omuhimu Azali yarohe. Programu hindri ni waribalo dja pvanu. Ndrongo hindri ni waribalo djo ronese. Yo ka Azali yaroha ngamdjo fanya djau. No ngamwonao ze défauts mlo nazo. Ngamwonao problèmes zindji mlo nazo mtsoshindwa zigérer. Ngamwonao uka kamtsina mdzi harumwa nyontsi piya mwakaya pvo amba mrumu mkaya mkaya. Na mnambe shirika dzima lahanyu. Lisaidiye maraiya. Litau mapesa harumwa yentsi. Kamtsina. Mze wahangu Mohamed Ali Soilihi warumishiha wakapvo. Nambiye shirika dzima lo pvo tsi dju lifaidishe wana Komori. Lahaho. Kapvatsi. Isu Mohamed Bwana fundi watru rutukuzao. Nambiye shirika dzima wale hantsi mahala natsomba Mkazi wa mdji mtukufu watru wa Mkazi. Kapitali. Mana ula mdji dja kapitali. Uka alhamdulillah ni mndru ngena liberté yahahe. Ehe, mahala dja Mkazi, nambiye, zo ndrongo waze hantsi zifaidishao wana wa Mkazi, tsi bahi Mkomori hau Mngazidja. Ngilo nda, ze ndrongo waze hantsi Mkazi. Leo mwandzo mke wafaume. Leo mwandzo mrenge ntsi yahatru mwendese. Amare Mahamudu. Husomo, c'est vrai. Hudja nga ukavuka yapvo. Nambiye mba ndrongo we hantsi. Katsi ndo kamdo ndja mweze intervention. Mwenesa, mwendja Facebook FM, mwendja hula mwenesa. Tsi bwa voti. Azali narohe. Nindjiye. No. Yo kena tsokire namna yo ndo kana baraka. Namkera zibe mwana Mkomori abu hashe itswa. Projet ndezipvi ze échoué. Mwazirenga. Mwazionesa ukana ze projet zinu ze échoué. Ngaridjo shinda rizifanye hazi. Risaidiye masiwa ndazi. Tsi projet Ali Soilihi. Tsi projet Ali Imam Azali ukaya ye échoué. Tsi ya Ikililu ya Kabala. Tsi ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao hafanya hakana projet zindji. Ikao mrenge ndzima. Mwiwono ka ngamdjo shinda mwi développe mwifanye. Dayi. Tsi zahawo, tsi zahanyu. Ngamkubaliyo ukana wa Komori. Ngaridjo ridungane. Rende rahime. Ridomba dua mbi harumwa entsi yahatru. Ridwe reme ulo pvo tsi dju. Rambe roha. Watsina wandru walona barnamaji. Mdjuwa we namna wawaswili harumwa entsi inu. Mdjuwa we déplacement ya wandru wawo. Mdjuwao ukana leo raiya weshiyao discours ya wandru wa mada wanu. Yo ka ngo ndjiyo itswani ukana namsopareni. Wende wa ulwaya. Wende wa djiribaya. Hamrudjude wa mwimili yamba ukana mwanama hangulo mndru. Ayo mwanama haulwaya. Ngarifanyao dje djambe ntsina mba hindru. Yo mwangaliya. Karina ushinda rimbahize besi karitsina hindru. Sha ngaritsungo wana uwatwaniya yenye. Yo kekiri mbaba hanu. Mndru adjo renge ntsi ya kamili, wonge ladhimu ke ngena ndrongo zindji. Ngena fo. Tsi ilimu bahi. Ze ilimu izo ngizo na wandru wendji midjini hatru. Watsosulisha ndru mbaba hanu. Ndrongo hikima. Ndrongo nafasi. Sha pvo ngamkubali uka renda mabundjilo namna ila. Ani, wandru wakentsi, siasa, ya uka wandru wakozao na ndrongo, yo wandru kwadubala taratibu ya udeya. Ngamwonao ngapvo wandru pvanu, ko ngaridjo ukana, redwa hantsi wadje uwizani. Ngaridjo shinda rambe uka mwanadamu woyi, hatsoundra maesha, sha kiduniya, kidjau, ye mtiti swafi, be ngodjo mwona nge pvanu, warideyao. badi siasa bodjo, badi djau, wazoweya, ya ukana pvanu heni mdru uremo mdru, ani, heni mdru uremo pouvoir, hau mdru uremo mdru yemila sirikali, lazima bale kufuru, lazima bale dola uso, lazima de wandru, kamrantsi be ntsi ndjema. Ba pvanu mangana sahau, ridja harimwa entsi inu, ngonu mdru yatsuladhimu yade mdru hada mdru hunu, ngonu mdru yatsuladhimu yakome mdji hunu hau komeya, ba ridja manga, heni mdru ngundro mapesa. Kamrantsi. Ba pvanu ridjo djuwa, ridjo djuwa umba pvanu heni mdru ambe heli ya zalihaniha. Heni mdru ambe damu ya mdru. Yamba heni mdru udo mdru, ngaladhimu adjuwe mdru rangu. Uka heni sa udjuwa wo mdru wo kudjumdeya. She mana udjo deya mdru, ndapvo tsoho mdjuwa, maulu udjoke, ani, ngwambo ndrongo ulo hidzani, maulu udjo zinga manyihe, hapvo warambwe mdru wola. Ngaladhimu mdru adjuwe mdru randzi nge yade mdru, emaya yo tsi sawa. Zinu Mnyezi Mngu ndo ufanyo. Eka uzalwa ni mdru mtukufu, uzalwa mdji muhuu, uzalwa na surwaya, uzalwa djau, usomwa ngauna djau, zila fanya Mnyezi Mngu. She afanya tsi ndami. Wenge watukufu, emada iyo, tsina hupvirilia hako, kosuka djana tsipviri, shatsika ndani buwa ndo matsoka na ya adhwa adhwa. Ze discours mzisha upvondze, salam fundi wangu mtukufu, Mustafa Saidi Fumbuni. Ze discours mzisha upvondze, adhwa adhwa. Zintsi discours zilo na barnamaji, zintsi discours zilo na uso. Wantsi wandru wadjo kweshele wongoze ntsi, wakati wotsi détailler mbapvi titi, nionese ili wakomori waelewe, yokana mdru atsikubali apve hwa ndziani. Uka wanu wanu mahususu, wandzo wanike wandru yezi. Salam, dzadze hangu mtukufu, Muniati Hussein. Mtsikubali. Ba wanu wanu wandzo warenge yezi wanike mdru hamvu na ike kiri. Wantsi wandru walo na barnamaji. Wantsi wandru wadjo shinda rasulishe mbapvi hanu. Mmono, ndo tsoka dera haitsi rudo zina. No rema hapviri pvanu hapviri pvala. Wapvire wase Komori. Wadwamba kana Alimamu Azali ngwadjo mziya. Izila twabiya ndri. Discours zidwambo kana uwahi ya djidéclarer ka ngudjo da candidat. Zo kazikiri. Yo ngiyo hama hambo kana, yo ngiyo na tafsiri zindji ka ngodjo muhuwa. Mdru wongozo ntsi, karika radhi. Maudu tsidjeri tsonga ze, ba pvanu heli mdru elewao. Zindrongo wo, zandzo zisindihwa wandru, mwana hawende yarengwa, wo mdjudju heremane mizinga pvase guerre civile. Enye, ngapvo madhwamana pvanu warumilwao ni maraiya, ngapvo madhwamana pvanu warumilwao ni maopoza. Enye, na mweshele midji ya hanyu. Kamtsina fo, kamtsina mbarongo mwayeha, kamtsina mbarongo mlo nayo réserve. Ngamdjo dja mtrilwa pvanu msidwa mse Komori, mwende mwarengwa hama kaulu miambao, emidji yanyu ya wadjiwane, mpulane zitswa. Ngamdjuwao, kazi zitsungo djonde mbapvi hanu. Enye, mtsikubali msindihwa. Salam mze wangu Masuri. Enye, mtsikubali msindihwa. Salam président wa RDC Faki Mradabi. Enye, mtsikubali msindihwa, no wanadamu wanu. Ngamwonao senu kweli zendao. Bengwa, ngamwonao kana ye siasa lo pvanu zidwa, ngarudjuwao, wedja, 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 wedjao. Izo ndezambwao pvanu. Ridaza. Sha ngaramini kana, nyi mrideyao ritsombwa ni Mngu mdzima. Nyi mrikaza wezi kamba zinu ritsombwa ni Mngu mdzima. Opvanu pvadzima, heni mdru kudjo pva mafuta yahahe hende yalaziwa wayeshe, yambe zo yarenda. Eka kamtsuamini Mngu, si ngaramini o Mngu. Ho mdru tsoda mdru bure, pvanu ameda pvanu, mdru apvo mdru sheo, mdru ale adhalilishe mdru. Enye, kamrantsi mwara Mnyezi Mngu. Ba pvanu ngamdjuwa uka emayo tsi sawa. Karina udjo handa ha mdru mdzima. Heni mdru ngeno woni wahe. Heni mdru ngene wendzo mtukuze. Mwarantsi, wotsoka kedjumo tsododezana. Enye, epvo nge mimi, zonde, yonde discours ya siku ya djana, ena mna mi neona, na kaladhimu ndji nirongowe ha ufupvi, ili mabani hangu, wazee wahangu, wanashe wangu, heze janibu zontsi pia, rielewe ukana, ila tsi mbwana, ila tsi namna, ilo namba uswe, ikao yontsi, idjo shinda iripve mbapvi hanu, ngamono kana, itsukandza djeri heze madjimbo, rihe madjoto, ridjidjibiliye rise pvontsi. Salam. Watukufu, ngamwendo harumwa mada ikao ketsufana ne mada inu. Handani ngamtsaho samaha. He namna ndjuko rongowa pvanu, ne namna ndjuka utekeleza ze ndrongo, ukana ngedjo mkinishiha ye welewa nayi, yanelewe hambwani, yarongowe nayi, yalapvize, sha ngamwamini ukana, ze ndrongo zo zidja sababu ili ridjirongoze. Tukufu ngasi harumwa le bangwe linu. Mdru nangaliye harumwa ye maami wa mdru, mwangaliye, yokana mdru akana maami wararu, hau wane, hau watsanu, Ngapvo ko kwatsina mo wakati rizambao unu. Ngapvo ko wendji yadja ngono mafoto yahawo wakati rizambao unu. Ngamwonao uka ze nyido zinu ziripoteza hakuu si wana Komori. Yapvo, iyo maada ikao ketsufanana na inu hata. Juzi pvanu, ngasina mwanamshe wahatru, tsina hamba dahunu, tsina hamba Komori, tsina hamba sha, ngamdjo kaya mwanamshe wahatru Mkomori. Na mi ngamwamini izo nambao. Mnyezi Mungu ndo lo shahidi unono pvanema pvanu, ili nambe ritazane ajali. Ngasina mwanamshe wahatru. Yalawa nyumeni pvanu. Baada yalawa nyumeni, yahafa nyumeni pvanu. Ambe nono nono. Yahafa nyumeni pvanu. Baada hafu, hafu na menshi. Baada yahafa neze menshi, wandru wasana watowe ze menshi zila hata kazidjamkinishiha. Mafura yatrilwa kayadjamkinishiha. Wasana zibuwe hata Mnyezi Mungu azitsanganya. Ye mkudu, ye mihono irende hamidu hamabwe dzidu. Apvo ntsu wabeza saya. Ukana bwadu ndo sitiriana, sha tsi kana ndrenge mbapvi titi. Yapvo ndo pvanu wandru wadjonelewa nayi, ili ritanabahi si rabaki, wandru wakana baraka. Ba tselewa kana ndrongo hama ndizo zika upvenuha. Zende hata zilawe, ziniwaswili, ili rizambe, ritanabahi mbapvi ya dunia inu, wandru wakana baraka. Rikera wandru wakana baraka. Haka ulazimu warengwa, haka urenga lamu wampwe kovo, wazisise. Wazisise ze nyile zila. Habaki no udu ula, eza dunga ntsu zamba. Eza dunga ntsina uzamba, sha tsikandza nonese mbapvi ka, enye, si wandru rilo pvanu, ridjibalo ha surwa ya ikawe surwa yo kayitsufanana nasi. Mwanadamu yahifa ngubalo, ngubaki na, ngukona nafsi ndraru, mwanadamu hana nafsi ndraru. Hahana nafsul mutmainna, nafsu amaratin bisu, nafsul lawama. Nafsul mutmainna nde nafsi ikao mwanadamu ngehunikao kaida fanya ndrongo ndjema. Hahana nafsu amaratin bisu, nde nafsi ikao ngamrishao wende wafanye nayi. Hahana nafsul lawama, nde sa wafanya ze ndrongo udjilaumu. Yo katsifanya ze ndrongo zitsifanya nayi. E mafundi ngwarambiyao kana, eni sa mdru yahafa, yabaliwa, yendao kaburini, ye nafsi bakiyo nde nafsi amaratin bisu, ido utsimbuliya bo mwanadamu. Wanashe hatru si mesilamu, mdru atsinelewe nayi, hamba kayi pvanu pvahwewe dje, ramba reshelezizane, yo wesheleziziwa ndo udjuo. Kari rantsi wo ndo kana, leo rewe na mdru ngwandzo yaresheleze mbapvi, ba ngamwaminu ka, holiho, ndrongo hama nda zinu, ngamwaminu ka ngamdjo hundra adjiri ha Mnyezi Mungu, nedjo tabiha, ungu tabiho bure, yarenge zembi, yadjitiniye. Yo ka ngariwonao kana ngasina mwendolo mdziro. Ngaridjideklo ka si mesilamu. Ngarono wandru ikao ngwateo mensho djamanu, wepva nayi, heno usiku, wedjinika tarehi mbi, ne tarehi riwonao, karina habari ratsuziona. Wandru mdru udjo sufulwa, nizo yahamba. Henye, mdru udjo sufulwa, nizo yakaufanya, mdru udjo sufulwa, nizo wandru wakauona. Kamna hunika swifa, kamna udja pvanu maudu nife, munike swifa makostumu na makaravati, mtsoniona nayo. Ngamdjo unika swifa mnionao nizo. Karesheleya mbapvi. Ritsidje ribabaiha baba katsambe namna iyo, yapvo yo nusu kaunga nikao. Nyi uwana, nyi wanaume, tsi ndo wanawashe. Eni sa rulwa na mdru yahafa. Rambali yayo ndo kaburi, ndo omazamoni ngarenga wesiyo ila. Ritriya madji, rihwale ye maiti ila. Ye ulo pvalo lakini yo ehonesa. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ewe bo roho ndjema, ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Redjeyo ha Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu nge radhi nawe. فادخلي في عبادي. Waka pvanu mwanadamu yahifa ngodo yangari wandru wafanya ibada ndjema baada yapvo, yadjende yandje mbepvoni. Enda wangari wandru wafanya ibada ndjema, baada yapvo djondo wandje mbepvoni. Ntsutowa darasa sheleya, sha holiho Mnyezi Mungu haripva mbapvi. Harinika mbapvi. Narambwa heni mdru nge dhwamana, ni mdru yatsange mbapvi ya iparisao. Apvo holiho tsiparisa, swisha hama nda inu. Lazima nesheleze mbapvi, mbapvi mimi ndirikiyo. Untsu fundi, mratsi djambo kana, wahandiso tale, pvo ngwandzo dzinike darasa. Sihwipviwa bure. Salamu, mwanamshe wangu Nasrin. Sihwipviwa bure, untsu tale, si mesilamu, ntsi ya fundi Mustafa Said Fumbu na yeshe, ntsi ya fundi Abdul Karim wa yeshe, ntsi ya fundi Dobi ha yeshe, sha zinu heni djo kangu diriki mbapvi. Nge hata tengweni, ngudjo shinda atsange, na zambe, na retsi hwipviwa, Na retso odo dudu hamo. Ba ngaridjo djibiwa rike pvanu, ritsokana mabangano. Eroko tsi siasa bahi. Bengo ngapvo wadjuma pvanu wadorideya. Nge lazimu eresheleyo ndo kana baraka. Ze TikTok zinu ziripva, ziri rohore hakuu. Ngamwonao zi video zilawo Maore. Wanashe wahimo wawane hama nkuu djau. Zipvi wandru wa publie, wandru djau. Le wandru wahimi djau. Ani, ngarifanyao hama, ngarikubaliwo Mungu sha karitsu mwamini. Okeni sara djo ka ngarimwaminiyo ribese ridjo kana namba uhara. Rikana wendji pvanu wahafa. Sisi ngarina dona iso tsi piya. Sha ala kulli hali. Ketsu ziya ukana ndo leo rishelezizane. Ka apvo apvo. Ye Komori nge zama unu eza misodasi. Ngapvo warenga we kesto inu, wetawa masiasa, yo karandziwe yarenge ezi, wandru ngwa udjau udjau, a, a. Heni mdru ngena akili yahahe. Heni mdru nge lazimu, ngamwona uka nyumeni pvanu. Ngapvo majeni. Wapariswa ndani waili, wamba shila shimiki. Apvaya pvala ngapvo majeni, wangazidja tsena, wahafa, hasibabu ndizo, emdzima hafu, emdzima kodja mdunge tsena, hasibabu ndizo. Kapvatsi mdru wa sirikali odo arenga honika. Mdru atsambe kamani zinu tabu ndrovu, yeka ngapvo tabu hamba udjiwe. Yeka leo ngapvo tabu hende ulewe, yende djo towa ze tabu. Ke leo ngaramba ukana, zinge sababisho tabu, tabu nde, ani, wokona tabu, usababisha ukari mwa ulevi, usababisha uhime pvanu ndo tsuwa ze nguo. Ngamwona uka ngasina na shahatru ko, wakati ngwatao mafoto pvanu, na video wahimi, wapvanayi, wadwe djizinisa, na djau, na djau, shinu tsi, shila tsi sheo mdjini kawo sheleya. Ne mwanamme udju kwandza kene na nyu lazima kene uhara. Kenye, wanashe hatru ngamdjo ona kama mimi, mi nde wapve ubahari ngapvo wadunga bo kana, nganyina wandru wadungo mdailiani. Enoko tsi ndiyo, yo mwandzoni ndo djo mweshelezizani. Yo ka sontsi piya ni mdru ngena mwanamshe wahe. Sontsi piya mdru ngule nguzayo mwanamshe. Sontsi piya heni mdru ngulolo. Kapvatsi ulo pvanu djo amba kana, we inde wandzo wanawashe, sha we ngu yengo ntsuona. Mdru yadjo djibiwa yayenge mwanamshe mkomori, ntsuona ndrongo iyo. Karibadili wanashe hatru. Karidjamba mdru atsite foto. Sha ila mwendo, ridjibali yao henye. Emana karengo mfano hayi mwanamshe we yahafa ne ze menshi. Wasana atolwa ze menshi atohosiwa. Wa yatsukiri za kole. Yakapvulwa kovo. Wo mdru yakana surwa unyikundu hama ndami. Ye mdru yake mihono rende hambidu. Hama abwe dzidu. Izo piya Mnyezi Mungu hakandza bese yazifanye namna ila, zidjulwa, rishemeze, ili wanashe hatru ruwambiye ribadili. Yapvo katsamba ili wanashe hatru, apvo tasi wanaume. Ngamwona uka ngasina wanaume, walo pvanu, ritezao, yoka wadjiro ndo wanawashe. Emidji yahatru msiduku, zintsi za daula. Vive Palestine, vive Palestine. Zintsi za daula bahi. Ngarenga zinu ko zina ba daula rilala. Zindrongo zatru zontsi piya lazimu ridjuhe, emidji yo ngiyo yapvo. Ngiyo na mabavu. Enye, pvanu masuulu nduwo, tsi mpaka Imam Azali, emidji yahatru mkantsi hama sirikali, ngamdjo kola mwana mmalani fulani, nde yahima pvanu wabwe mdrumshe, nola mwanamme, ndo djidéclaré, ndo uko pvanu yamba djau, emidji yahatru mdaza. Enye, karikaradha ndo kana baraka. Raisheleya, ba mimi sana paro namba zangu izo. Matsozi mimi tsilawa matsozi. Ngamdjo kana mina kozibi, harumwa ze directeur zinu. We Mpushe Mbuwa, we Sikari Mwandza, we ye Mbabufu, we ye djau, sha ha mwiso. Ha mwiso. Tsina ulawa pvanu bari hunifanya commentaire hundeya. Ntsobale mzinga udje untowe pvanu. Mangana sahau. Oka ngarono waride yao. Yewe yo fanana ndo. Yewe indo. Na we mdru uwo, katsuta foto. Emana tsota foto hindri. Ndapvo keta foto, kano subuti yate foto, yambe wendo. Sha mana djutiya, yadjudjibaliliya, ili yahundre nafasi. Sha Mnyezi Mungu, nge yapvo, e yariumba, ndedjo rihukumu, ngaridjo ulalama, heni Mungu djo lala waeshe, e bafuta yo ndzima. Kapvatsi djo shinda fanye Mnyezi Mungu makri. Mdru nadjibande ya ma Facebook pvanu, yatsimbe nayi hata, yadeya hata, sho mwiso ngudjo hufa. Ngudjo hosiwa sho kaburini iho. Noramba le dhambi la mdru na mdru, ilo paka mdru yasamihi. Ilo paka mdru ya samihi, kunodjo safi mdru pvanu, ude mdru pvanu, udjigerehere, uzime telefoni yaho kebala zisale leo ne mwanadamu wola. Henye. Henye. Yo nde message nakandza nipvehe pvanu. Ngamtsaho usamaha. Eka ngapvo namna napvire message iyo, baadhwi ya wandru watsunelewa. Ngamdjo kana ntsina paro hamba ndrongo pvanu zelewa wandru wontsi pia. Yo ala kulli hali, yo ntsuamini. Lazima ngamdjo hamba ngapvo wadjonelewa, ngapvo watsudjonelewa. Yo nde hele mdru ngena ze fikira zahe. Sha, Wakomori, si nde rirelesa we ntsi yahatru. Hata ridjo hamba madhwamana, ngarirelesa we ntsi yahatru. Mfano, ngapvo walo ne hikima wale wao kana, yo wadjibu nswali, yo wadjibu nifanye djau, yo wadjibu ndrongoze mdru wa indro, yo wadjibu ntsideye, yo wadjibu ntsirende nayi. Koma heni mwanadamu atsumnyamiza yaelewa ya amini uka haumbwa, ne ngudjo redjei Mnyezi Mungu. Yaelewa uka djiziye. Emana mdru ya balihi kutsulinda. Pvanu, harumwa shiarabu, waheya, ngapvo âge yambwao marhalatul murahaka. Iyo ngo hambwa if'alu kadha, ishrabu kadha, idhhabu kadha. Ani wahambiwa, nla inu, nwa inu, enda hunu. Parce que yao marhalati murahaka. Sha eka usa uparisa âge ubalihi, yo kutsulinda dwambwa kaya, ila yombi, utsinwe inu, utsifanye djau, utsende pvala, iyo wawe ngodjiniko. Udjo kaba na sanga we dhwamana, ngohisabulwa, ngodjo lala waweshe, heni mbi zontsi pia uzifanya ngodjangadje waweshe. Sha kutsulinda mdru yadje yambiye kana inu djau, inu djau, inu djau. Epvo nge watukufu, ngaridjo balihisha, embapvi titi ridjo shinda. Ngaridjo hamba, he kiasi ridjo shinda. Edju kwandza adeye, edju kwandza lapvize, edju kwandza yapvihe, yo mana ya mdru salam, mwanama mtukufu Kemsi. Wenge yo nde message, nafanya muhimu ndje nitekeleze pvanu. Haina poto lapvira, harumwa ye direct yangu inu, ani mtsauni samaha, kanyi wandru watukufu. Be ngwa leo ngapvo wadjo kapvo hari yapvo wambe, wade, yetsi nde malezi yahatru, she malezi yahatru ndo mtukuzani ye peuple ya shikomori. Mnyezi Mungu arihentsi na mo, Mnyezi Mungu yadjaanlie heni mbi ridjo kozifanya, ba ngamdjuwao hata hadith yoneso kana, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Yaukana heni sa mwanadamu isilamu ufanyao ndrongo mbi, sha mdru isilamu, ulo na imani ya amini, pvale sa ufanya uze ndrongo zila, pvale imani ngetawao. Esa uhibao, nge esa ila udjo redjei imani. Yo nde mana heze nafsi ndraru zila namba, uka mwanadamu hana nafsi mutmainna, nafsi amaratin bisu, nafsi lawama. Wenge watukufu, yo nde message mi nakandza nifanye muhimu pvanu nambe, nitekeleze, nibalihishe. Ngatsi ndjia harumwa mva wa he siasa, husu le bundjilio la djana tsonese maoni yangu, tsikaridi nonese upande unu, kana rengeze hadhari zahatru ririye, ila namna yahatru pvanu siasa inu ngedjo uhisa, she zaribakia, ngaridjo reuziswe swala, ruziswe li radungana, ruziswe li rakorongozana, ruziswe li rakahwenda, wenge lazima ribalihishe, karidjamba si warahafu, si mbi ndruvu, sha ketsutsongeza, ritsi onese ze fikira zahatru, reshelezana, yedjo elewa ukana emdru ulo kinyume na mdru, lazima umde, lazima umdhalilishe, lazima umpwesheo, yende uwono, riumbwa ni Mungu mdzima, kapvanu tsulo na Mungu wahahe she, sha haina mdru sontsi pia ye Mungu ye mdzima, karidjo ufa, karidjo rasualiwa, heni mdru uzisiwa eza hahe. Epvo nge zintsi zimvu za hunu duniani, mdru na temare, mdru na deye, na bale ndrongo za kufuru, na djipvenuwe, mana ya mdru. Sha ngamdjo ukana, ngaridjo do hamba, mweripva mwerideya, mwerilapviza ne ze famille, mwerilapviza he kiasi mdjo ushinda, sha riamini Mnyezi Mungu, ye ndedjo hukumu, ndedjo, ngaridjo waswili pvanu pvwadzima, nrenge eza haho, urenge ze mbi zahangu, utsanganye mwe zahaho, urenge ze ndjema zahaho, unike mimi, nitriye harumwa zahangu. Wenge, Mnyezi Mungu narinike hikima sontsi pia, randze masiwa yahatru, Mungu yadjaanlie, heni mdru ulo na fikira ndjema he ntsi, Mungu yamsaidiye, elo na fikira mbi yahe ntsi, ulo na roho mbi yahe ntsi, yoka ngwandzo atsise ntsi ngamani, ngwandzo yatsisaidiye ntsi yahatru. Sha rika mwa mbali bala tarplane zitswa, Mnyezi Mungu namsekuwe yatsiwone ze ndrongo zo zadjiri harumwa entsi yahatru, edjo bala ndjema, Mnyezi Mungu namtukuze, rike pvwadzima naye, rido mshukuriya, ze ndjema yadjoka harifanyiliya hasontsi pia kamwapvendze, Mungu natukuze midji yahatru, Mungu nadjaanlie ze projet ndjema, heni mwanadamu mkomori ulo nizo, harumwa ze fikira zahe, Mnyezi Mungu arinike zo, ro warumao, ruwadjuka hudja, uka ngaridjuwa ukana, ngaridjuwa izo ronao, she izo zidjuka hudja zo Mnyezi Mngu ndo udjuwo. Ngaridjuwao zinu ruonao, ka zo mbi, zo ndjema. She izo zidjuka hudja, zo Mnyezi Mngu ndo udjuwo, pvo nge, holiho, ezidjuka hudja karitsuziona, karitsuzidjuwa, na zidje ha heri, na furaha ika Mngu apvendze, watukufu wa Komori, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.